حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا. اللهم اجعلنا خيرا مما يظنون ولا تؤاخذنا بما يقولون واغفر لنا ما لا يعلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, къызардашларым, тынглагъанлар, къарагъанлар. Бугюн, Аллагь буюрса, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден охуй туруп гелдик. Дагъы жамаат намазлагъа бармакъны гьакъындан байлавлу гьадислер. 1058-нчи гьадис. Гьали бир эсигизге салайым. Алдагъы гьадисде охудукъ. Малайиклер бар, оьзлеге Аллагьу Таала тапшурулгъан. Эртен намазны вакътисинде де ва экинни намазны вакътисинде де группа болуп, шу даим шу адамланы уьстюнде не этген, не эте, шолагъа болагъан дагъы зарал бар буса, Аллагьу Таала буюрмагъан зат буса, шо къырыйындагъына тие, шогъар тиймей. Шо сакълавчу малайиклер бар. Ва бары да этген затны да язып турагъан. Эртен намазны вакътисинде сен не этип табулсанг, шо затланы язажакъ ва китапны ябажакъ. Бугюн эртен намазны вакътисинде Шихсаид шулай эте тура эди, китабы шо гюн ябулду. Малайиклер алып гетеген китап бар, шо ябулду. Сонг экинни намазда гелегенде малайиклер, шолар да не зат эте туруп сени шо вакътисинде тапса, экинни намазны вакътисинде, шолар да шо китапгъа, олар хабарлай тура эди, кюлей тура эди, ашап тура эди, ичип тура эди, яда буса намаз къыла тура эди, намаз къылып, Къуран охуй тура эди, шо китапгъа язылып ябула шо гюн китабы. Гьали шулай гьар ким, о саялы намазланы вакътисинде къылагъан адам даим китаплары ябулагъанда, полкалагъа салынагъан, масала, примерге алсакъ, яхшы зат булан язылып салына. Гьали кёп гёресиз, шестое чувство ишлеп къойду деп, булай чы бир авария болагъанда, бир сакъланып къалдым деп айта тюгюлмю? Шестое чувство деген зат ёкъ. Шо Аллагьу Тааланы малайиклери бар. Сен оьзюнг де билмеген кюйде, сенден ихтиярсыз, шо Аллагьу Таала бир балагь, бир зат болма буюргъанда бир ерде, сени Аллагьу Тааланы малайиклери шо сагъа балагь тиймеге язылмагъан буса, сени сакълады шолар. Шо малайиклер сакълагъан сени. Сени шестое чувство сакъламай. Огъар, масала, гьали адам оьзюню чувстволары булан сакъланагъан зат тюгюл. Гьали гёзюне бир ан шулай этсенг, сразу юмула. Бир де о ойлашмаса да ябаман деп, ябула. Сенден ихтиярсыз. Сен ойлашгъынча да бирев бир зат этсе, сен къамтып рашатсыз. Шо бары да сени чувстволарынг тюгюл. Сагъа Аллагьу Таала малайиклер берген, сагъа буюрмаса тиймей, сен сакъланасан шондан. Шону билме герек, бек агьамиятлы зат. О саялы бусурман адам даим парахат бола юреги. Оьзюгъар буюрмагъан зат тиймежек деп. Мен сакъландым, мен къутулуп къалдым, мен Аллагьу Таала мени къутгъарды деп айтма герексен. Мен бажарып, шей, тайып къалдым, къутулуп къалдым десенг, тюз тюгюл. Аллагьу Таала сени къутгъарды. Аллагьны рагьмусу булан. О саялы гьадислерде айтыла, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, сагъа тийме буюргъан буса бир зат, о бир де хата болуп, ошибка болуп, хоншугъа гете къалмай дей. Амма сагъа тийме буюргъан буса, о шексиз сагъа тиежек деген. О башгъа адамгъа ошибка болуп тиймей, сагъа буюргъан зат. Бир Торкъали якъда, о якъда турагъанлар биледир. Бир вакъти хоншусуну адам бавуна чыгъып, окъ атып, ар якъдагъы имамгъа тийип, оьлдю, не болду шо? Бир ерине тийип, оьлюп къалды. Оьзюню бавуна атгъан зат хоншусуну, барып хоншусуну бавуна барып тийип. Къара, Аллагьу Таала буюргъан, гёзлемеген огъар, ураман деп оьзюню бавуна атгъан. Барып бириси хоншудагъы адам, бавуна чыкъгъан адам именно. Муна шо. Аллагь буюргъан буса, ондан къачма ёкъ. Шолай Аллагьу Таала бизин сакълай. Бусурман адам о саялы даим юреги Парахат. А бусурман тюгюл адам даим не этсе де, юрегинде къоркъув болуп тура. Неге? Оьзюнден гёре бар зат. Мен сакълап тураман. Шолай арив маъна арз этеди шо эсгерилген зат. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Аллагьу Таала Къуранда айта, азза ва жалла, Аллагьны эсгермек булан тюгюлмю дагъы юреклер парахат болгъан дей. Ону маънасы недир? Аллагьны эсгереген адам, Аллагьны таныйгъан адам, гьар затны болагъан кююн, нечик болагъанын билеген адам, юрегинден биле парахат, юреги даим тынчайгъан гьалда. Яшлар, муна увакъ яшлар къыргъа чыгъа. Бир-бир адамлар бар, даим къоркъуп тура. Шу яшгъа бир зат болуп къалса, я сен болагъан себеплени де этгенсен, яшланы да йибергенсен. Шу Аллагьгъа аманат. Аллагьгъа аманат затдыр шу. Аллагьны къаравунда биз барыбыз да. Уьйде де, къырда да болгъанча себеплени тутасан, но юрегинг парахат. Амма Аллагьны эсгермеген адам, о бары да себеплени де тутажакъ, болса да юреги парахат болмажакъ. Даим къоркъувда. Гьали гелейик шу гьадисге, 1058. عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أعظم الناس أجرا في الصلاة أبعدهم إليها ممشى. Лап да намазгъа байлавлу якъда кёп зувап алагъанлар дей, шу намаз къылып, межитге барып, лап йыракъдан гелегенлер деген межитге. فأبعدهم, сонг дагъы да йыракъдан гелегенлер, шогъар дагъы да кёп зувап болады. Йыракъдан гелген чагъы, неге тюгюл эсе, тёкген къыйыны кёп. Озокъда, Аллагь учун гёземеллик этмей гелеген, шо якъланып гелмеклиги, шону зувабы дагъы да артыкъ. Гёресен, шо юрюген юрюшю огъар да ибадат, шогъар да зувап болуп тура. والذي ينتظر الصلاة حتى يصليها مع الإمام أعظم أجرا من الذي يصلي ثم ينام. Дагъы да межитге барып, имам булан бирче къыламан деп жамаатны къаравуллагъан адам олтуруп дей. Шону да зувабы озокъда кёп артыкъдыр дей Пайхаммар алайгьиссалам, къылып намазын ятып юхлап алагъанлардан эсе дей. Уьюнде къылып, масала. متفق عليه. Даже гьали бу къаравуллагъан адам деген маъна бир дагъы билей. Масала, эртен намаз чакъырды, туруп 5 минутда намаз къылып боласан, тур чу. Намаз къылдынг, ятдынг, юхладынг. Шо имам булан бирче къыламан деп олтуруп, гьали 20 минут къаравулламакълыгъынг бар чы. Шогъар да зувап дей. Шу намаз къылып турагъанда йимик къаравуллагъан заманынгда, бола чы, бир-бир адамлар гьалак бола. Таман, тур, къамат эт деп. Энди заман салынгъан буса, низамгъа гёре юрюме герек. Шу намазгъа токътагъанда да алгъасайгъан адам, узрусу да ёкъ, алгъасатагъан адам, шу англамай, шу бошуна токътагъанман деп эсине геле. Шу бошуна токътагъан не зат ёкъ межитде. Шу токътагъан чагъы заман сагъа зувап бола. Гьали Ибрагьим агъай яссы намаздан сонг геле ала. Биз бир сагьат, ярым сагьатыбыз бар дагъы, запас жыйылабыз деп. А, ялкъмаймысан дегенде, деди. Я, мен леззет аламан олтуруп, ибадат эте туруп, деди. Адам шу юрегине оьзю ойлашма герек. Мен не саялы гелемен? Къайда барып токътама тюшсе де, зат болса да, шу мен зувап къазанып тураман чы. Мен зувап саялы гелген бусам, лап зувап къазанып тураман. Шу олтургъан чагъы заман сагъа намаз къылып турагъанда йимик зувап да болуп тура межитде. والحمد لله رب العالمين.